Ychydig wythnosau ar ôl i'r Gemau Paralympaidd ddod I ben, mae Baris unwaith eto'n croesawu un o gystadlaethau rhyngwladol mwyaf'r byd, y Gemau Paralympaidd, y tro cyntaf I Gemau'r Haf gael ei cynnal yma yn Ffrainc. Yn ystod yr 11 diwrnod o gystadlu, bydd dros 4,000 o athletwyr dros y byd yn cystadlu mewn 549 o gystadlaethau mewn 22 o gampau gwahanol. Ac yn eu canol nhw bydd 22 o athletwyr o Gymru. Mi fyddan nhw'n cystadlu mewn 12 o gampau gwahanol. 14 o fedalau enillodd y Cymru yn Tokyo. Maen nhw'n gobeithio am gyfanswm tebyg yma ym Baris. Yma I di Paralympaidd Prydain y bydd y rhai sydd wedi ennill medal yn dod I gael eu cyfweld ac arddangos I tlysau. Holl Carbardac o Abertawe oedd y cyntaf o Gymru I ennill medal ac mae'r rhagor wedi dod ers hynny. Gan gynnwys air I Matt Bush yn y taekwondo, Benjamin Pritchard yn yr hwyfo ac i'r seiclwyr James Ball a Steffan Lloyd. Bydd y cystadlu'n parhau tan ddydd Sul a'r Cymru yn ei chanol hi tan y diwedd un.